Enn tipe ou garson vinn sa lekol la, kouma ou trouve, kouma li trouve zordi fer admision, kontan to lekol? Li sizienm, li. Wi. Lerla, premie terminal pa ti pase. Pase, ti lontan. Ti al lekol. Me la, li gagn sa lekol. Ou satisfe sa nouvo sistem PSAC la, madam? Enn bon sistem. Lekol la, zordi, kouma to trouv to lekol? To kontan to lekol? Pou sa nouvo sistem PSAC la? Donk, madam, ou garson vinn Razak Mohamed la, zordi vinn fer admision ou garson. Kouma ou trouv lekol la? Mwa, mo trouv li bien, mo, li bien disipline, mo extra kontan. Epi, apre, mo remersi gouvernman, ki pe fer enn bon travay. Sa, se tou. Kouma to trouv to lekol? Bon. Premie tour, apre nou gete 3 an, 3 an ki lavansman ledikasion pou amene lor zot nouvo sistem. Li swazir sa mem lekol? Wi, sa mem enn sel lekol. E to'nn gagn sa? To satisfe to lanvironnman, to bann kamarad, tou sa? Mersi Bondie boukou. Nou pa ti atann so rezilta, rezilta finn tou. Nou fer so zefor, nou tou ti ansam, nou enn triang, nou tou paran, zelev e profeser, bien kontan. E kouma ou trouv le nouvo sistem PSAC? Pa mal, kouma dir, pa mal. E donn nou enn tipe admision, kouma inn pase zordi? Tou inn pas bien. Lematin, nou ti inpe strese, petet akoz lapli, tousala, letan, tousala. Me, par le Bondie, tou inn pas bien. Nou bien ere, selman li gagn enn lekol nearby mem.